Tuni ko unau tengin Pasian kammal Lai Siangthote hong ci ning ei. Paunak a lian 1. David tapa, Israel kumpi Solomon paunakte. Mite in pilna le thuhoihte a phawk theih nading, khiatna thu ka nei kammalte a theih theih nading, a hoihin a pil gamtat theih nading, thu thei nai lote in a theih nading, khangnote le thugentehna-te thei in, mipilte kampau le a thugente a theih nading ahi hi. Mi cimsate cimsak semsem in, mi pilsate pilsak semsem in, paunakte le thugentehnate thei in, mipilte kampau le a thugente a theih nading ahi hi. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna dawn lo uh hi. Ka ta aw, kong hilhte thei inla, kong gente mangngilh ngei kei in. Tua thuhilhnate in na gamtatna hong hoihsak ding a, kizepna lukhu le kizepna khi bangin hong etlawmsak hi ding hi. Ka ta aw, mihoih lote in hong zol ciangin amau zolna zui kei in. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Huia le a tui, Noah maw? Noah maw, tui tungah maw? Noah maw, tui tung maw? Noah le Pasian maw, amau e pau maw? Tua Pasian in maw, Noah kiangah amah maw, a mite sisak ding e, bang hang ai ciangah amah maw, hai lua e, amah maw, koi le amah thu mang nawn lo e, tua hang amah maw, koi, amah maw, zuau khem ziau, amah maw, a ngai lo mite kiangah in amau si a vekpi a. Ai ciangah a gen dingah maw, Pasian in Noah kiangah ark bawl aw ci. Tua teng maw? Khut beng vua le, tua mah theih keng lungdam na ngei le. Tuna a zom a kuan gen ding. Pasian na a lawm si sawm a, amah le amah a mun khat ah pai. Na a mite ne theih tak ciang amau zui e. Na amau zui tak ciang amau Pasian in preach na. Jesu in maw Pasian? Jesus maw? Jesus. Jesu in cio le aw. Jesu in. Gen pha le patna pan maw, gen Jesu in cio. Jesu in a mite moh nih tawh ngasa nga, a mite pia 5000. Ok. Lungdam ei le, khut bengna tawh na pahtawi ziahziah vua le. Tuna kuan gen nuam? Oh, San Hoih. Khut na beng vua, San Hoih muang ni le. Ken Thang Ho le Lian Dawh tangthu gen ding ka theih teng. Thang Ho le Lian Dawh amau a neu lai-in a pa si in a, a nu in a cingkur amau kia, and then tua khit ciang a nu in hih pasal khat ngah in amah lau e, tua amah lau, 'cause a pasal in amah leave ding sa, so aman Thang Ho le Lian Dawh aman a inn a koih in a, a mit a suang koikoi. Tua khit ciang a nu unaute khat hong pai a. Aman Thang Ho le Lian Dawh nang koi a om a hia ci. Tua khit ciang aman inn nuai a cih ciang amau inn tungah aman a aw na za in a, inn tungah a cih ciang aman inn nuai a na za in a, tua khit ciang aman na mu in a, aman a inn a tonpih in a, a lawmpa in amah, amau Thang Ho le Lian Dawh an khong a piak ciang amah heh den in a, tua khit ciang Thang Ho le Lian Dawh amau hih inn khat a kikoih, a forest dan khat a, tua khit ciang hih pitek in amau an pia den in a. David men khat a ci om. Doctor kumpipa ni khat ni cina lua. Doctor aman mi khat kiang aman David, amah hih tangah hong paisak o ci. Tua khit teh David in tua pai in ah aman guitar khong tum. Tua khit teh nung next year khong teh kumpipa David theitak nawn lo e. A tapa Jonathan om. Tua khit teh ni khat ni David in Jonathan kiang, "Lawm, na pa'n keng theitak nawn lo." Tua khit teh David in Jonathan kiang, David in kei in va ciahta ding ci. Tua khit teh Jonathan in, "Hi maw lawm, tua leh ken zong phawk mahmah ding," ci. Tua khit teh David amah a inn ciah kik. Tua khit teh Jonathan in David a va puak zel. Maw. Okay, lungdam hang e lek.